Здравствуйте, уважаемые зрители и наши слушатели. Сегодня мы в поздний час хотели бы сделать официальное заявление со стороны народного движения ДВТ в качестве меня, лидера ДВТ, и со стороны народного движения АДХ, который сегодня присутствует. Атамурат, поздоровайтесь, пожалуйста, с нашими зрителями. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. Я представитель АДХ, народного движения «Адалат». Отлично. Уважаемые наши зрители, уважаемые слушатели, уважаемые туркменистанцы, мы недавно провели собрание и решили вот два движения высказаться по поводу выступления нашего соратника, нашего политического лидера Мухаммеда Дуэджи. В своем выступлении он призывал наших граждан к проведению протеста в Женеве напротив международных организаций, заковать себя цепью, сжечь себя и так далее, и так далее, и так далее. Мы хотели бы официально заявить от имени народного движения «Демократический выбор Туркменистана», что мы, наше движение, наши активисты, та работа, которую мы ведем сегодня на протяжении 2 лет, оно связано столько с направлением наших граждан, с нашей работой в рамках закона, в рамках международных норм и прав. Поэтому мы не присоединяемся к этому заявлению. Мы официально объявляем, что мы против таких ведений действий и против такой борьбы. Мы боремся в рамках международного права, международных норм, Конституции Туркменистана и законов Туркменистана. Тех конвенций, которых подписал Туркменистан, мы соблюдаем все нормы и правила. Поэтому мы спасаем людей, мы боремся за их права, но мы не сжигаем людей. Мы не за то, чтобы активисты сжигали себя. Поэтому это наша принципиальная позиция. И в дальнейшем, кто будет призывать таким действиям, мы будем категорично, в твердой форме говорить, что так ДВТ не будет поступать, и этим ДВТ не занимается. Поэтому мы к этому призыву отношения не имеем, не будем иметь и не будем выполнять. Все, что было сказано, оно к нашему движению ДВТ не имеет отношения. Я передаю слово Атамураду, представителю движения «Адалат». Атамурат, слово. Еще раз здравствуйте. Прежде всего, я бы хотел извиниться, у меня русский язык кое-как-то слабый, но я постараюсь объяснить на русском языке. Начнем с главного. Мухаммед Дуэджи, он, как ранее сказал уважаемый Мурат Курбанов, он наш соратник, наш старейшина, мы уважаем его, ценим как нашего лидера. Но его призыв сегодняшний на видео, мы это не поддерживаем. Именно ту часть, что заковать себя цепями и выполнить самосжжение, то есть сжечь себя. Мы это не поддерживаем. И я более чем уверен, ни в одном законе, мировом законе и в конституциях это не поддерживается. И кроме того, чтобы все это выяснить, я сегодня зашел в Google и там прочел кое-что. Вот вам тоже прочту. В большинстве стран самоубийство, как таковое, в наши дни преступлением не является. Это в большинстве стран, но не во всем мире, надо отметить. Однако, попытка самоубийства может служить основанием для недобровольной госпитализации в психиатрическую больницу. То есть, после такого призыва уважаемого нашего Мухаммеда Дуэджи, спецорганы запросто могут привлечь к медицинской ответственности, но не ответственности, а к медицинской изоляции психиатрического отделения. На это они имеют право после такого призыва. То есть суицид не поддерживается нигде. И таким образом, от имени АДХ, демократического движения «Адалат», мы заявляем, что мы не поддерживаем эту идеологию Мухаммеда Дуэджи как личность,
как старейшина, как человека, мы его уважаем и будем уважать. Таким образом, могу заявить еще к добавок, в то же время пособничество при самоубийстве, подстрекательство к самоубийству, доведение до самоубийства и наказание, не оказание медицинской помощи при самоубийстве может повлечь за собой правовую ответственность. Вот здесь четко, грамотно, вот в Википедии написано. То есть это ни в коем случае не поддерживается. Ни в коем случае. Призывать народ или активистов, или определенную группу людей призывать к саможжению, чтобы сжечь себя, это не поддерживается и не приветствуется. И таким же образом мы тоже объявляем свое несогласие от имени демократического движения «Адалат». Мы заявляем это. Я это подчеркиваю. Вам слово, Марат Кылычевич. Спасибо большое. Уважаемые зрители нашего канала, уважаемые сотрудники международных организаций, уважаемые граждане Туркменистана, есть тысячу законных способов бороться и добиваться эффективно своих целей. Поэтому мы считаем, что в Женеве сжечь себя или сжечь активистов, или толкать их на это неправильный путь, и мы по этому пути не должны идти. Мы уже много времени прошло, мы выросли. Нас преследовали, нас избивали, нас хотели убить, нас обвиняли в терроризме. Это везде было, где мы проводили протесты. Наши протесты должны носить только мирный характер, и мы должны добиваться своих целей только законным путем, не нарушая никаких международных норм и прав. Только в этом случае весь международный союз нас поддержит. Во всех других случаях мы не будем отличаться от этого режима. Поэтому я вас призываю, всех активистов, не идти по этому пути. Это неправильный путь, это не наш путь. Это не путь демократической платформы. Мы теперь, это было официальное заявление вот двух движений по поводу призыва Мухаммеда Дуэджи, политика нашего соратника, по проведению акции самосожжения в Женеве. Теперь мы перейдем на туркменский язык. Я хочу специально это заявление сделать для туркменистанцев на туркменском языке. Хорматлы ватандашлар, шугун 26 феврал бааларуны ине биз кыстарлы адайда чыкшы деп Туркменистандын демократик ватан Туркменистан ДВТ халк керекетинин неме жол башты ве Атамрат Адалат халк керекетинин жол башты. Биз şu чыгышымызда сизге бирин дурнуклу позициямызды айтсак болот. О позициямыз неге? Биздин көрүшүбүз, биздин алып барган ишибиз, көрүшүбүз dinle kanun etmekte. Biz öz vatandaşlarımızı, biz öz aktivistlerimizi her vakit kanun yolları uğradıp dinle kanun yolunu hüdürledik. Hiç vakit bir öne çıkıp öğün yakmalı ya aktivist yakmalı ya zıncırlamalı o zatları biz hiç vakit hüdürlenmek. Şunun için Muhammed Düyücü aydan zatları hem de aktivistlerin adının aydan zatlarına biz koşulamız o. Bizim pozisyonumuz çok kan. Biz demokratik yolla dine kanun esasında ve halkara kanunların uğruna bariye. Başkaça borunu. Ben size bir videonu okuyayım. Muhammed Duyacı'nın çıkış eden videosunu bize bu video şoka aldırdı. Biz şu yerdeki aydınlığa dağıttılar. Değişiler bizim önünün gürleşilmedi şu arada ve biz şuna karşı. Gelin şu parçanı seyredelim. Ruhsat verenler hakkında. Ben şu tak barıp şunun ofisinin önüne bir ay çekti de özümüz zincirle bile dağıp şu tağda gece günlüğü bulup biz öz proyekt protestimizi başına dine şu tak barmak bile, zincir bile özümüzü şu zaboruna bağlamak bile. İkinciden, eğer bizim
talaplamada kanaatlandırmasa da bir su içmekten çekinip son iyiydi giderli eğer yine de cevap vermese doğru ağaçlığı ilan edip ona da cevap vermese iyiliğinden bir tuvar bedin aktivistlamak şu yığına katlaşacaklar özünü yakmak aksiyatını geçecek. Biz şunu doğru tayinlik gördük ve şunu doğru tayinlemek için şu an giyindin, vurdun alt paraya, şunu vurmaya gerekiyor. Hormat vatandaşlar, yani bizim devlete hareketimiz ve birlik hareketler biz doğru yolla var ya, biz kanun yolla var ya. Biz adamları zincirlemek ya da ururu yakmak aladığımız yok. Biz adamları yakmak aladığımız düğünün yok. Biz dini ulun haklarını koruyacak. Ulun kümüme çek, agriyadeyden çıkacak. Yine şunun için biz buluryan söylülere koşulandık. Buluryan siyasete koşulandık. Yine ben devlete lider hükmünle yığınak geçirip biz herhalde şunu netice geldik. Benim çıkışım afiçalına resmi taydan bir yana DVT toporu hiç ili öğün yapmak aksa koşulan o. Bizim öyle hiç kim şu dağıtları gürleşmedi. Biz şuraya bize verilen yani maksatlara ya da bize kudurlanan şuraya hadiseler koşulmaz. Ve dine doğru yolla kanun yolla gider. Yani biz şunu ilan etmeyene ben şunun bana rol verdiler. Ben hem devletin aktivistlerin adına size aydın. Biz şu Muhammed Güyeci'nin aksiyatına koşulandık düğünler. Biz protestler geçirir durur kanun esasında. Biz onlara ruhsatları alır. Biz pasport aksiyatını devam eder. Onun üstünlükü devam eder. Onunla da. Çünkü için şuraya ekstremizme bizi bağlanıştırıp koyan daha da biz koşulup bilecekken biz resmi taydan hatava alınan kurumu men yuridik taydan yol başı olup hem mi diyen sözlerine cevap verilen adam ve cevaba çağırıp duran adam beni günü prefektura çağırıp idaranı yapıp beni benim üstümde çağırıp duruyor. Oraya yani beni yaptı rahatlara koşulsam. Aktivistlerin fikirleri şeydi. Çoğun için yeni oraya gelen DVT toplumun aktivistleri hiç vakit şuraya aksa koşulmaz. Onu kim aysa şol aysın, kim aysa öz ihtiyarı, özünün cevap gerçeğini bir de koşulup bilecekler. Ben söyledi yine Türkmenistan'ın adıka halk hareketinin vekili yine Atamurat'a söz veriyorum. Atamurat söz sözü. Sağ olun söz verenimiz için. Salamu aleyküm, hormatlı vatandaşlar. Ben Grajdan aktivisti Atamurat Saparov. Adalet Demokratik Hareketi yani ADAHA toparının adından vekil hükmünde bugün çıkış ediyorum. Görüşünüzü alı bizim tanımal yaşlıyımız, liderimiz de ise kemiği almışımız Muhammed Diyeci ağamız şu video paylaştı. Şu videoda biz Kızıl Haç kuramasından, bütün dünya Kızıl Haç kuramasından şeyle talaplar ederiz. Yani Türkmenistan'daki türmedeki ölen adamlar vardır. Şöyle komisyon düzüp uğradılmanı talep ederiz. Zatip çağırışlar etti. Eğer bizim talabımız vereceği edilmedik yağdayında o su içmekten, o imit imekten yani açlık ilan etmekten hem de onda da sözümüz yer almadık yağdayında özümüzü yakarız. Hatta sonra aktivistlerim tayar deyip şeyle çıkış etti. Men hem de adıhı toparımız şu çağırışı koldağımıza ve koşulamıza. Nem için? Sebebi yani Rus dilinde de ben o kap geçtim. Şu sözleri Türkmen diline pirvot edindi. O şeyle yağdaya uçuran adamları yani şu hareketi amalı aşıracak bölen adamları, şuna çağırış etleyen adamları psikik tarafta ne sağ deyip yani pusak etmene, yani izolirt etmene obşistvadan, köpçülükten izolirt etmene hükümetin, şu devletin hükümetinin doğal hakkı ve hukuku var. Eyem şolar şu yağda yani şu yerde protest etmene barcakların önünden eyem şeyle tayarlık bilen çıkmana eyem tayarlık başlan olmaklara ihtimaldır. Umuman dünyanın hiçbir yerinde suicid diye yani öz canını kastetmek hiçbir devlette
kanun tarafından kullanılmayan şu suicidi adamı iteklemek, mecbur etmek, hatta özünün canına kast edecek bölen adama kömök vermezlik, şuna çıkkınsız yağdayı koyup çıkkınsız yağdayı da şu güne salmak, bu kanunun önünde cevap gerçiliğe çekiliyor. Yani cinayet deyip hesap ediliyor. Muhammed Ağa'nın özüne gezek gelende o yaşlıyımız, o Türkmen'de biliyorsunuz, Türkmen depte sorumuza layıklıkta özünün olayını sıylamak, o bizim değerimiz. Sıylağımız var, formatımız var, öyümüze gelse öyümüzün töründe ornu var Muhammed Ağa. Ema Bey'le çağırışlarına biz koşulmayız. Ne için koşulmayız? Sebebi bu zatların sonu kime peyda verip bile, yani şu metod bile hatta diktatör rejim şu çağırıştan öz behbedine peydalanmağı mümkün. Hatta dünya kromalarına da yüzlenip görüyorsunuz mu? Bunların etken çağırışlarına. Siz çare görün bir hatta biz şolara şu Muhammed Ağa'nın çıkışı hasta kaygı. Muhammed Ağa'nın çıkışı şolara son geldi mümkünçülük hatta dörüdük biliyorum. Ondan başka da ben öz adımdan gürlesem Türkmen halkının kovu günde yaşamağı için, avadançılıkta Erkan'a yaşamağı için o canını ayamayan aktivistlerin biri men ona o ilk görensiniz 16. Ağustos'ta hatta uruk koyuyorlar zat ettiler. Eğer ben niyetimden deyecek olsam ya pelimi ütkecek olsam ümsüm korkup musup oturardım. Ama yok ben görüşüyorum. Neyle görüşüyorum? Kanunu yollar bilen. Onun yani öz özünü yakmak ya öz özünü zincire dangmak. Hormatlı adamlar. Hazır 20. asırda o zincir dövrü ulu eşçilik dövründe olup geçen zat. Yani sivilizasyonun yolları bile meseleleri çözmenin uğruna çıkmalı. Sonyalı yolları gözlemeli. Şimdi bu 16. Ağustos meselesinde açtım anha vatandaşlar, anha son dakika soradım. Eğer sonyalı yağdaydı, sonyalı yağdaydı. Korksam, çekinsem, eğer dımıp oturmalı olsam otururdum. Yok. Hareket edecek, nehli hareket edecek. Kanun yolları bile. Kanuna doğru gelen yolları bile. Ama inansak da Muhammed ağamızın bu etken çağırışı bizim noktayı nazarımız bile hiç ile kanuna havat gelen hak. Hiçbir yol yurtta da de sol koldanılar deyip men fikir etmeyen. Ondan başka da indi yüzlenen idarası Krasny Krest, yani Kızıl Haç idarası. O ilk bilen şu Kızıl Haç'ı öğrenmeğine Muhammed Ağa, o yaşım küçük olsa da şunu maslahat veren, belki eğer şunun pozisyalarını, misyalarını dolu öğrenip o kapzat eden olsa belki böyle çağırış etmezdi diyen o fikrim hem var. Sebebi biz iş yüzünde gördük pandemiye dövründe bütün dünya sağlığı koruyuş kurumasından Rusça lavaydan da kıskaca VOZ ile Semirna Organizasyonu Zdravohraneniye Şotay'dan komisyon vardı Türkmenistan'a gözevçilik için. O neticesini gördük o korrupsiya özünü aldıran bir kuruma. Şimdi Kızıl Haç'tanın bir yeterlikli netice çıkar ya çıkarıp bilirler diyen kendi bir umudum yok. Yönelme de olsa yine bir gezek belleyen Muhammed ağamıza hormatımız var. O yanlış macak adam yok. Belki ambisyalarını özünü aldırıp nemedendir. Belki şu dilinden sıkıp gidendir. Yaşlı adam yaşına da hormat koyuyoruz. Ama esası bellep geçecek zaten. Adıkı hareketi, adalet demokratik hareketi. Hiçbir yağdaydı şeyle çağırışları. Dine bir Muhammed Yüceler. Ondan başka vekiller hem, başka aktivistler, opozisyon kurumanın vekilleri tapağı yok. Kim şunun yalı çağırış edeyen yağdayında da biz böyle çağırışları koldurmayız. Çağırış olsa kanun yağdayında. Kanuna kavat gelin. O mirni protest, o miting yenileme, o ruhsat alınan. Biz katlaşarız. Lokman suratta katlaşarız. Eğer fiziki katlaşmaya mümkünçilik olsa fizik yağdayında katlaşarız. Yani özümüz var. Yok eğer dışarı yurtlarda olsa distansiyonla arkalı yani online arkalı biz lokman suratta koldar sebebi. Görü otuyoruz, halkımız kıyın yağdaydı, diktatör rejimin penceresinin aşağında halkı azat erkin güne çıkarmak için elimizde bağrını ederiz, canımızdan ayarız, ayamarız. Yani dine kanunu yol bilen, yine bir gezek bileyim, dine kanunu yol bilen, bir düzgünçlüklere bizde yol yok, biz koldamayız. Uzatlara içecek oldum, burada söz vereniniz için sağ olun. Sağ olun Atam Rahat. Hürmetli vatandaşlar, doğrudanım, eğer 20. hafta, yine Jeneva'da ben öğledim, 3-4 tane protest geçirdim. Seni önünde duruyan, ya tutup alıp gidiyen, ya sana mümkünçlik vermeyen yok. Öğledim zıncarlar yani. Şu yerde 24, 48, 76 saat dur zaman sen adını tutuyan yok. Şunun için zıncarlar yani ya da nimetmeli.
İkinci öğrenimi yakaryalı uyurdu. Jenevada intek öğrenimi yakkorun adamı. Jenevada o kurumların bir işlemeli. Yürüdük yardayına, gramatına. Hatlar yazıp, cevap alıp, elbet bu olsa, suğuda çağırıp, suğutta yemek. Biz olabilen beydeki demokratik yollar baka yankı bir işlemeli. Şuraya öğrenimi yakmak en son derece oluyor. Kaçanla bir devlette öğrenim kanunlarını, adaletliği, öz haklarını kurak bilmeyene yağdayın bulmasa ne kadiyetlerde, ne prokuraturada, ne poliste, ne MHM'de, ne prezidentin önünde, ne administrativni organın önünde onunla şu yağdayda adam şu nokuda gelip bilye ve başka çıkarı yok. Yani kıynansak da bu ködürlüğün yanında şu mesele yağlı. Jenevada ne ayın çıkış etkilerini çıkış etkilerini, ruhsat alıp verirsin. Sana önünde duruyan zat yok, hakkın var. Çünkü için o yerde hakların korak oluyor. O zaman bize Jenevada hiç lan etmedi. Bize halkların kurumları hiç lan etmedi. Bu rejimi artık görüşen olsak, onunla bir rejimi arş etmeli. Şuraya da hakları. Edil şuraya da hakları derler, yani kanuni saatinde de hakları. Çünkü için benim fikrimce, büyüğünden yanlış siyaset, çünkü koşulmalıyım, ve şuraya siyaset edeyenlere ben yeni örgüt dinleniyor. Gayra dedim. Bizim halkımız doğru yolla var ya. Ne çepe ne sağa akıtmeliler. Biz şu yolla bitmeli. Kim yanlış anam olsa çıkış edip aitmeli. Katrak deyip durun adamın bağışla bu yola inlesi de akıtacak yerdir. Düşünüşmeli. Eğer de halkın işleyecek bolyan olsun. Şunun için size de karşı ediyen koşulmanın yadır demokratik apolitiyatı güçlük gibi oluyor. Bizde ulu ulu tecrübeler var. Bizi dinleyenler. Yine Mart'ın başında ben çıkış etmeli Avrupa Parlamentosu ve Beylik Parlamentosu'nda çıkış etmeli. Ben Hük Mansur adlı Türkmenistan'ın pasport yadayını şöyle yanıltıran talep eden ve olurdun Türkmenistan'a basışları hem de basışları karşı eder. Bu olmasa Türkmenistan'ı hem de halkları kurumlarını çıkarmayı karşı eder. Yine şuraya meseleler çözülüyor. Şu yollar doğru sebebi başkaça yollar bizden kaçarlar, bizi hiç yere koy vermediler, bizimle işlemediler, biz yıkıtak yıkı yıkı diktatörün kanı biz yeniler. Hemen şunu düşünüyorum. Şunun ben onunla bir efirimi kutuyla atımra ayçak sözümüz olsa yine son 30 sekund aydınlar mı? Bulmasa bir efirimi. Bu efirden son Muhammed ağamıza mı öykelemez deyip umid ettiğerin sebebi Türkmenler'de kadimden gelen söz var. Dost diye yüzün aydar diye düşman arkandan vurlar diye. O biz arkadan gıybat zat edi oturumuz yok. Açık halkın ömündür zatlar duyduruyoruz. Yani hakikattenim suicide biz yol vermeyiz. Yani koldamayız böyle çağrışları. Umuman açacaklarım şu. Sağ olun. Muhammed Ağa siyasetçi katılmaz. Biz onun şahsına hiç vakti yok. Korma duyuyoruz. Muhammed Ağa edeyen işlerden kovu rahatları var. Bellek geçer yönü. Şuraya çağrışla. Eğer de biz imzim otursak onunla bir şey koşulluğumuz var ya. Bizim kurumlarımızı yaparlar. Biz hiç saat kazanıp bilmek. Biz bu yolla gidiyen olsak bize karşı hatta Avrupa'da ülkelerden işler. Çoğun için biz bu yolla durulmak ve şu yolla gidecekleri yani ekstremizm tarafta gidecek adamları biz haiş ediyor. Geçin bu tarafa, gideli varimiz birleşip, ağzı birleşip almalı bu rejimi. Başlaça yol yok. Ol zahvar, partizan uruş, şuraya öğrenim yakmak o yolu hiç daha getirmiyor. O belli dağıttı. Ol 20. asırda kalın yolu olur hiç daha getirmedi. Çoğun için biz ona koşulmalı. Laita da Avrupa devletlerine onu etmeli. Hormatlı vatandaşlar, şununla bir efirimiz tutuyor. Görüş gidip durup, devam ediyor, duran o. Pasportlar meselesi hemelerin ağzına, hemme kurumlara hatlar gidip durup, basışlar gidip durup, bizim halkımızın rolü konsolosluğa varıp, öz haklarını dilemek, kalın 80-90% işleri aktivistler eder yerlerde demek. Yani halkları kurumların üstüyle Yürüyüşler üstüyle Türkmenistan'ı kanun esasına basıştır edip çoluruyor.
ya da pasporda ittirir ya da bağır halkarı kurumlarının kovdurur Türkmenistan'ın rejimini. Şununla bir çıkışını tutuyor. Hem ben de tanıyakasını dinleyen de bir de ilerleyen de ve bizim masraflarını dinleyen de. Pasport meselesinde aydın, pasport meselesinde benim bir koşup geçeyim. Kabir vatandaşlarımız aydı barıp diye soranımız bilen diye konsulluk diye pasport veren hakkı Türkmenistan'a Türkmenistan'dan al deyip cevap verirler diye hormatlı vatandaşlar sormak bilen sormanın tapağıdı var. Yeni bir gezeki atladayın YouTube'da o böyle kanallarda o videolarımın var. 1963 yılın 24. aprelinde Avusturya'nın payitahtı Viyana şehrinde Venski konvensiyası deyip tarihe giriyor. Şu konvensiye geçiriliyor. Şu tayda diplomatik edaraların borçları var adı o kararlar kabul ediliyor. 1996 yılda yani Türkmenistan öz kararsızlığını alıp öz başlık devlet bulandan sonra 1996 yılın 18. mayında şu Venski konvensiyada 1963 yılda kabul edilen Venski konvensiyadaki kanunları biz kışarlıksız dolu yerine yetirir deyip Türkmenistan hükümeti şu yere kol çekti. Hormatlı vatandaşlar. Siz şunun esasında sormana hakkınız var. Soramak bilen soramanın tapavudan üçtaydı. Siz şu konvensiyonu görkezip üçtaydı yazılın. Türkmenistan hükümeti bol çeken şunun esasında seni vereymeli deyip soramalı da elden talep etmeli. Hormatlı vatandaşlar. Talep etmeseniz ben önüm aydık geçtim. Kapınızdan getirip al senin pasportsız ekenin. Al sana pasport gerek deyip kapınızdan hiç kim getirip gitmez. Onun için talep etmeyeni başarmalı. Bu da kanun boyunca bizim hakkımız. O yerde düzgün bozma ya cinayetçilik hiç ilgili zat yok. Hormatlı vatandaşlar. Bunu söyleyeniniz için köp köp sağ olun. Yine doğru bellek geçti. Yine şun esasında 1960 yılın 24. aprelindeki Jeneva'daki alınan Vens konvensiyonun esasında yani halkarı konvensiyonun esasında Türkmenistan öz migrasiya kanunu çıkarıp şu yerde birlik geçti. 29. yani maddesinde 3. bölümünde birlik geçti. Türkmenistan'ın iç halkı, konsolluğu, Türkmen gazanlarına daşınlıkta pasport verme borçlu. Şunun esasında siz dinle talep etmeli. Sebebi, şunun için pasportsuz gelip bir ortam bak talep etsen, eğer simen tutmak giderler değilseniz, siz neye doğru düşünüyorsunuz? Siz haçanla pasportsuz gelinizde daşınlıkta. O sizin günahınız değil. O konsolluğun günahı sizin taleplerinizi yerine getirmeyen maşenlikler sizden dinle pul alacak olup şu pasporta vereceğin adamlar. Siz şunu hem yerde ikrar etmeli. Polis tuttu mu, prokuratura tuttu mu, tuğken ayırtmalı. Biz yürüyenlik bize bire noktayı sen öz cevapkayarçılığını ayırmalı şunlar. Onun için siz arda yapmalı konsolosluğa, ardan kopyasını taşımalı, cüvinde bir köşede saklasa pasportun yani mühürleştiyse şunu çıkarmalı. Yine ben yüzlerim bizim konsolosluğumuz şunu ruhsat veren o. Akıdın benim prokuratura, ben Türkiye'nin prokuraturasına arda yazacak Türkmenistan'ın konsulları benim talabımı yerine getiren o pasport çalışan o diye. Etseniz birinci özünüzü uğrarsınız, ikinci siz padazırvayımı değerli pastradavşı. Yani siz kelepçilik bulan adam hükümetin tarafından. Şunun için özünüzü uğrarsınız şu dağıtları ömüm köp aydık geçtik. Vatandaşlar biz ayratın gepleşikleri de pasportlar boyunca şöyle yazıp bilirsiniz sorumluluğu, bir de verip bilirsiniz bu nefirlerde, TikTok'larda, YouTube'larda. Arkayın, biz şu akça gidip dur, şu arada hem de gepleşikleri geçip dur. Onun hem Atı Murat, bu torunayım onu, şu gepleşeri. Gelin Murat abi. Öyle vatandaşlar, köp köp sağ olun, bunu söyleniniz için, geleniniz için, dinleniniz için. Köp köp sağ olun, sağlıkta görüşelim. Sağ olun, hormatlı vatandaşlar.